tikukhulupirira kuti ambiri ndithu timatsatira bwino makama propaganda amene amaoneka ndithu kuti aphikidwa ku chipani cha Malawi Congress Party potenga ndi mapropaganda amene amakamba zona kuti mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika ndekuti anangolonjeza a Enoch Chihana kuti akhala second vice president komano zinthu zimenezo ndekuti sazikwaniritsa. Ndiye mapropaganda amene amapitiriranso kumafotokozera kunazo kuti akuti ndithu pabuka udani pakati pa chipani cha Democratic Progressive Party komanso ndithu amenewa a Enoch Chihana ndi chipani chawo cha Ford. Nde zikuoneka ndithu kuti mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika wachititsa ndithu manyazi zigoba zimenezo kuzikhazika chete makato mtsogoleri amene ndithu wabwera kuzafotokoza kuzera mwa mlembi wamkulu ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna kumene kuti ndi ku OPC amene ndikuti ndi a Dr. Justin Saidi. Nde potenga ndi uthenga ndithu umene afotokoza amenewa akunena zona kuti mawa pa 21 October 2025 ndi tsiku limene ndithu kukhale mwambo olumbiritsa ndithu amenewa a Enoch Kanzingeni Chihana ngati second vice president komanso tupaja mtsogoleri amene anasankha nduna zimenezo ndoti ndi zimene ndithu zikalumbiritsidwenso kumeneko. Nde potenga ndi nduna zimenezo anasankha ndithu Aloza Mbirizi amene akuyimira ndithu unduna wa agriculture, irrigation and water development. Kumbali nayi ndekuti anasankha ndithu a Dr. George Partridge kuti ndithu amenewa apite ndithu ku tourism, business, trade, industrialization ngati nduna kumeneko. Nde anthu amenewa ndithu akuyeneka ndithu kuti akalumbire malino ndithu pa 21 October kusimikiza zonena kuti ndithu asankhidwa ndi mtsogoleri wa dziko ngati nduna kumuthandizira ndithu kuti atumikire nzika za dziko la Malawi. Ndimene ndithu nkhani zake zikuyendera kusonyeza zoti zigoba zichandere azikhazika chete zigoba zimene ndithu zimakhala zikukuwakuwa chifukwa tunde kuti zinafika ndithu pena pake mpaka ati kupanga edit newspaper ndithu ya National zinachita kulembatu akuti Chihana threatens legal action over VP deal U10 ndi zimene ndithu zigoba zimene zinalembera pamenepo. Ndipo chilofasa ndithu kulemba newspaper komano zili zabodza ndithu kupanga edit newspaper ya National akuti mwina ndithu zikhale ndi mchere komano apapa ndithu mtsogoleri wangobwera kuzawachititsa manyazi ndithu makape amenewa a chipani cha Malawi Congress Party. Zimene ndi chisimikizo kunena zoti ndithu ku opposition kuja ndi kudzuwa komanso ndithu ndi kumanda monga amene anayankhulira ndithu mlembi wamkulu kumeneko amene watu ndi a Richard Chimondo Banda paja ankachita kusindika kuti ku opposition ndi kumanda. Ndi makosana amene ndithu ali kumanda ali kudzuwa ndi chifukwa ndithu akumabwera nditi mapropaganda ngati timene tichifukwa mtsogoleri amene analengeza ndithu amene wa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti nthawi yake yoyikika ikazafika ndekuti amene ndithu Enoch Chihana azalumbira. Komano speculation imene inakula kwambiri makaposera ndithu kuti pamene amalumbiritsidwa nduna zoyamba zimene zinasankhidwa paja ndithu anasankha nduna zoyamba zinali zitatu amene ndikuti ndi Dr. George Chaponda amene ndithu ali ku Home Affairs komanso ndikuti kuli Dr. Mwanamveka amene ndithu ndi Minister of Finance. Nde kunalinso ndithu Alfred Gangata amene watu ndi Minister of State. Nde pa nthawi imene ndithu ankalumbira amenewa panali pa 8 October pamenepo nde kuti no anthu amembekeza zonoti amenewa a Enoch Chihana nde kuti siku imene ndimene ndithu alumbire koma mtsogoleri ananena zona kuti programu amenewa sinakonzedwe bwinobwino. Zimene mukutengera mwaka mmene anthu ena amayankhulira amanena zoti kutheka kuti mwina ofesi yawo zinthu zina zisanakonzedwe makapotenga ndithu kuti ofesi imeneyi ndikuti mautsogoleri ambuyo ndithu amene asinthana ndi chipani chimene cha DPP kunalibe. Nde mwina ndithu amafuna konze zina ndi zinazofunika ndithu ku ofesi imene kandi furniture kandi kuti malo amene ndithu ofesi imene ikakhalire zonsezo amene ndithu upanga dongosolo bwinobwino nde sizinakatheka kuti angomulumbirisa munthu nde kuti azingokhala akuyenera ndithu kuti akhale ndi ofesi kumene azikagwira ntchito. Nde tikupeza kuti panepa zitha kutheka kuti apanga finalize china chilichonse ndi chifukwa ndithu akubwera ndithu kuti pa 21 October ndi siku limene ndithu amene akalumbire ngati second vice president mwambo umene ndithu uliko kumeneko ndi kusanjika Palace mu mzinda wa Blantyre.
nde panalinso nkhani imene mazungulira makakhuza ndithu kuti pali ndithu kusamvana pakati pa zipani ziwiri za DPP komanso a Ford makaposata ndithu kuti amenewa a Enoch Chihana akuti ndithu anangonamizidwa ndi chipani chimene cha DPP kuti ndithu apasidwa udindo wa second vice president. Nde ku chipani chimene cha Ford anabwera ndithu kuzasusa kunena zona kuti zimenezo ndi mphekesera chabe maka ndithu ni mapropaganda monga tafotokoza yakale kuti akuoneka ndithu kuti akuphikidwa kuseriku. Nde chipani ndithu chimene chinapita kumanda ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Nde amene amayankhula ndithu chipani chimenechi Anne Maluwa anabwera ndithu kuzasemekeza kunena zoti nkhani zimenezo nzaboza palibe ndithu kusemphana kuna kulikonse kumene kuli pakati pa zipani zimene za Ford komanso chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party. Nde nzika ndithu zisamvere mapropaganda amenewo. Nkutheka tokole maganizo pamenepa pamene tunazoti mtsogoleri wa dziko wabwera ndithu kuzachititsa manyazi zigoba zija za Congress zija zimene ndithu zimakhazi kuphika mapropaganda omanena zona kuti pali ndithu kusemphana pakati pa chipani cha Democratic Progressive Party komanso ndithu chipani cha Ford maka pamene amanena zona kuti chipani chimene cha DPP chinangolonjeza kuti ndithu a Enoch Chihana akhande kuti second vice president. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sekulero panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndicho kuti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.